Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi mui nam dóri fabore, tuáñrar nam ziyán asé híyan. Rone selen tarar homot diriya. Foñjja óile óit fare, ya óile asé, tuра andile añára boicór cúmro óile óit fare. Hoitó samuddi ki, ICC kurot mazé ekkán hiriyan saille soli baade yián zasé. Faisala hondilla niyole no niyole, yián to hoi no fari Allar átot. Kessú hoi fare de dur zasé yó hoitó mone no hoór. Tarfore yó dua gorir, tóile Rone selen tara tuáñra hodún social media mazé video banai, kessú Mogor midiyat, kessú Bormar midiyat, kessú interview di, kessú koumor babote, situationor babote, raitor babote hotábatta hoó. Ar kessú mane petul uçúre zasé, silu niye gorí, añárar fatta tai bolla hindile hoó de fúna zar. Tóile híinor zoriya zasé ere social media mazé video gora lamodde hár ezzone añára sukut dekír. Mor clip yián hámaka tuáñrar hañsé foóñsi goi de mui hoi farom. Rone Selem bái. Toi tuáñra hodún ehón amottú video banai, añárare zodi nengen sa kuáñri tháironda zodi mani lodde óile añára cinai to hodde hotá yián kiyór boro hoódde tuñí? Iín ki tuñí ki báfi adde hoódde, naki tuáñr polosotte hoódde, naki tuáñr sóicotte hoódde? Ekkána gorí hoó sai. Héen hoi baade añára mojbur ói giyé goi, añára mojbur ói, mojbur ói añára tade nengensa, tháironsa diyé dói tákile añára cina ói zaiyum boi. Yíanti añáráre zasé hóti furón tóti furón diya no foribó. Añáráre maijjé de hínor bicar no ówa foribó híndilla de né. Ekkán hotá aiyér de, mui tuáñrare, tuáñra homot de. Toi ki añára nengensa tháironsa dibo de híyan loi añárattú un biyaggínor zasé maf gorí de fela foribó de né naki nengensa tháironsa bogda bata ókkolore miya lagi maijjé de bogda bata ókkolore zasé tará zatire tará maijjé de tháironsa loimiyo buli hoi ki tará ítarattú tháironsa no accíl de né tarare maijjíl de? Tará zatire PDF boinne de hínore, petul uçú ókkolore, zedún manúic maijjé, búnce gorór marer ehón militariye, mane, toi marer de er bútore taráttu tháironsa no accíl de né, nengensa no accíl de né? Accíl de no ni? Te tháironsa nengensa tónor baade yó, te tará kiyólla cinai no? Tará kiyólla cinai no? Tará zati, tará dórmo ónor baade, edún manúic mari féladde baade yó, taráttu tháironsa nengensa beggín tónor baade, tará kiyólla engori mari féler? Uggúa hotá aiyér de, uggúa hotá mui tuáñttú zinis iín tuli dórar modde hotá tuáñr monti. Toi tuñí hoódde ki video banai? Borma hotá loi añáráre zasé nengensa tháironsa zodi dedde óile añára cinai to hoódde, añára yíanor modde razi ói zaiyum boi hoódde, yían tuáñre hone hoito hoiyé? Yían tuáñre hone hoito hoiyé ekó? Uggúa hotá no aiyér. Tóile yíanottú mura koumore tuáñttú zuab diya foribó. Kiyólla? Híyan loi hítara koum ókkole añáráre beca beci ítara nengensa tháironsa no de tolla, ítara zasé mojburi de híyan zar híyanolla ítara zasé, ham edún mamela óde fot dór de iín beggínolla buli añárar tháisarar de beci asé. Mosola añárar bana mosola nengensa tháironsa yían no to. Mosola yían no to. To añárattú yíanor modde mosola yíanor boro óile, to tuñí etákkal monti zaiyadde zasé, edún manúic genocide goijjé, no genocide or case uiththé, edún zaga zobin hárile, edún rape goijjé, edún murder goijjé, edún manúic furai di félaiye, mari félaiye. Tóile hínor boro yó nengensa tháironsa dile añárattú cina ói zagói, rudane hóti furon no fai. Uggúa hotá no aiyér. Uggúa hotá no aiyér. Toi tuñí hon hísabor uore ziín video banaiyadde tuñí salu gorí agottí honó koumor situation sára, honó mocuwara sára, honíkka sára, tuáñr gá tuñí niyoli baade zas video banai. Añára nengensa zas tháironsa dile añára cina ói zaiyum boi hoódde hotá yían. Íbar mana ki tuáñrar? Íbar policy ki tuáñrar? Íbar bútore honíkkar mocuwara kiyólla nai tuáñttú? Tuáñr mocuwara, tuáñr zoina mocuwara zobin yían no to. Tuáñr zoina mocuwara koum hín no to. Andolo tuñí hoóito? Añár ezzonor mocuwara koum beggínor mocuwara héen hoóito? Andolo añár ezzonor mocuwara koum beggínor tháironsa nengensar mocuwara héen hoóito? Añára ekkána gorí buzí sai, añára ekkána gorí fúni sai. Tuñí na video banai ar de hotá iín honor mana ki? Woja ki? Hé? Ya, andele moti yang hoite mone hor tuñí negative óiye bole naki gura koum tiyara negative banaite sodde ne? Ekkán hotá aiyé diya. Andele no, gura koum tiyala, gura kouza boni, yián añí koumottú fusár loi sair, fusár loi hotá yián añí niyalai diya. Héen hoiyé to hoi faron sato. Ende zar zar mone tete, monor issa mozin, nengensa thairanta dile de añára Cina ói zai, mui hoddé hotá yián. Tuáñr video mui mottí asé no? Tuáñr video mottí asé. Ar tuáñr hotá iín beci gollot. Aijjó gura kemor koum inore, decor koum inore hono ekkán hotár mazé ekká sil niye gori no faro. Tuáñrar ga tuáñra hoddé ki elomdar, mui hotá no niyalam de no zobanottí. No? Sil niye gori bazi ekkán buáz accíl né tuáñrattí, ekkán demak accíl né, ekkán elom accíl né yián, ekkán suc asé né? Nai to. Azizi Kuron mazé ziyán híriyan soler, soli bade yián fáisala nama niyolibo né no niyolibo yián Allar áte fáisala. Toi tuñí video banai ar de koum sára, kessú sára tuñí video banai. Thairanta nengensa dile de añára Cina ói zaim, bohút jinis yián tuáñr bútore mabla hótara le. Tuáñr dilor bútore mabla hótara le, tuáñr sucor bútore mabla hótara le yián. Tuñí goittó sodde ki? Tui tuwódde ki? Tui zobin tuwódde né, koum tuwódde né, thairanta dase nengensa tuwódde né? Tuñí decor baáre táki ar de thairanta nengensa tuagile hindi bindi video banai hoile tuáre dibo né? Tuñí faiba né? Tuñí oinno decor uggwá nengensa boni giyé de, thairanta boni giyé de uggwá koum. Há? Zodi koum ola zatir loi hoó foredde óile, zodi Bormare aros gora foredde óile, gura koumor agote aros gora foribo to hotá yián. Gura koum inore kemot adde beggíla honi mikká uggwá koumore sile niye gori no faro, honi mikká uggwá koumore zase hara hari, mara mari furai dede hindi uggwá kessú gori no faro, Mog loi zai millo. Mog loi milonor baade tuáñr ga tuñí video banai. Thairanta nengensa tuár hoddé yián tuñí hati tuádde video banai. Iín haré diyó de message. Tuáñra ettór golot ham kiyólla gorór? Tuáñrar bútore honó mabla no tákile, honó suc no tákile, tui hon koum wale mocora goijjó, tui hon zati wale mocora goijjó? Há? Thairanta nengensa tuáñr gaga no to, gura koum tiyar to. Thairanta nengensa hore, Azizi Kuror fáisala hore. Tui indi video banai thairanta nengensa utatte utatte magor. Añára Cina ói zaim bái engor, añára razi ói zaim bái engor. Masala yián no to. Héen honor mana ki? Tuñí hítarar bútore golon ri, hítara tuáñr loi ate héndilla hotá hon ri. Híyanor message mani ki? Añára koumore asé monti kouza banai, híyan manai baijjum ri. Mog adde zin hóraf fati asé, ar usu fati asé, e zinis híyanor uore tuáñra fuain loi adde hotá híyanor modde aiyon. Héen no aiyéra? Hotá yián no aiyéra? Yiánor result tuáñtte niyalai diya foribo. Noóile mui news or modde video banai, mui tulim, tuáñr voice raikkóm, Nesal bái rohomot de. Tuáñre hone hoito hoiye thairanta de nengensa thairanta maibálla. Ki koum hoiye de né? Ki fosa hoiye de né? Naki koum loi mocora gori adde tui hotá yián koumottú fusár loiyo de? Naki tarare tui video banai hotá yián hoiyo de? Hotá yián niyalai diya foribo tuáñtte. Toi ene kiyólla? Iín generation. Zobin hárile bóle zena goijje, furai de bóle hótom goijje. Azizi Kuror modde híriyan soler, híriyan soler, ka fáisala nama hondilla niyole sai. Toddo koumor uggwá silum niye goriba tuáñra. Silum niye gori Azizi Kuror mabla loi fáisala zikká be aiyók, añárar koumottú beggún silum niye gori ekkattá gori, añárattú ze hono ekkán rasta loi adde añárattú, añárar hók, añárar right, añárar situation añárar gán bála táke mane añárattú hámaka zomuriya gori táke mane hojja bazar no diyar de. Todde héen hoiba. Tuáñrar gá, tuáñra de asé, ogultu uggwá marar bol, egultu uggwá marar bol, uitu uggwá, tuáñgi uggwá dor forar video banai banai hotá hoite hoite, Suimong uggwá dor forar, tuñí uggwá dor forar, ere monti ai bade hoódde ki, thairanta nengensa dile añára Cina ói zaim boi, íba tuáñre hone hoite hoiye? Tuáñra hoiyé niki mane giyé, thairanta nengensa dile añára koum Cina ói zaim boi. Kemottú koum kiyólla gola di no faro tóile? Hé? Hé dui cin biyang bóle kemottú koum gola di daa foitto to. Zobin hárile bóle idin wafes tuáñtte agottú maga foitto to. Tuáñtte agottú maga foitto de hín. Koumor zobin hárile idin. Assalamu alaikum. Gura koumore hoi de hamottú yián mui buaicor mazé mui news ot tuli bade beggúnore clear gorim.